Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjarta manns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikan. Endurheimta land, finndu ósannleikan sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikan sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, gerðu það. Taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 2. Korintubréf 17 mínútur yfir 10. En sá sem hrósar sér, hann hrósi sér í Drottni. 2. Korintubréf 13:5. Reynið yður sjálfa, hvort þér eru í trúnni, prófið yður sjálfa. Gjörið þér yður ekki grein fyrir að Jesús Kristur er í yður. Það skildi vera að þér stæðist ekki prófið. Galatabréfið 13 mínútur yfir 5. Erforu, bror, kalair til frelsis. Noti eins ekki frelsit til fairis fyrir holdi, heldur geni hafer rumikarleika. Galatabréfið 14 mínútur yfir 5. Allt lögmálið er uppfyllt með þessu eina boðorði, þú skalt elska náunga þinn eins og sjálfan þig. Galatabréfið korter yfir 5. En ef þér bítist og eti hver annan upp, þá gæti þess að þér tortímist ekki hver fyrir öðrum. Galatabréfið 16 mínútur yfir 5. En ég segi, lifið í andanum, og þá fullnægið þér alls ekki girnd holdsins. Galatabréfið 6:1. Bræður. Ef einhver misgjörð kann að henda mann, þá leiðrétti þér, sem andlegir eruð, þann mann með hógværð. Og haf gáta sjálfum þér, að þú freistist ekki líka. Galatabréfið 6:2. Berið hver annars byrðar og uppfyllið þannig lögmál Krists. Galatabréfið 6:4. En sér hver rannsaki breytni sjálf sín, og þá mun hann hafa hrósunarefni í samanburði við sjálfan sig, en ekki miða við aðra. Galatabréfið 6:5. Því að sér hver mun verða að bera sína byrði.